ngantuk-ngantuk sudah jamaah. Niki jam 12 kurang 6 menit. Berarti karing sekitar 15 menit lagi ada waktu zuhur. Ngantuk tinggi. Kayun de seger cigah malik. Sila. Salatullah, salamullah, ala Taha Rasulillah. Salatullah, salamullah, ala Yasin Habibillah. Tawassalna bi bismillah wa bil hadi Rasulillah wa kulli mujahidin lillah bi ahlil badri ya Allah. Salatullah, salamullah, ala Taha Rasulillah. Salatullah, salamullah, ala Yasin Habibillah. Alhamdulillahirabbil alamin. Alhamdulillahillazi faddala bani Adam bil ilmi wal amali ala jami'il anam. Salatu wassalamu ala Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Bismillahi masya Allah, la yasuqul khaira illallah. Bismillahi masya Allah, la yasrifus su'a illallah. Bismillahi masya Allah, ma kana min ni'matin fa minallah. Bismillahi masya Allah, la ya'ti bil hasanati illallah. Bismillahi masya Allah, la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Sadewek tiang hormati Adinda Al-Mukarramun kiri kanan tiang. Dewek matur Adinda, sengaq bajangan tiang sekediq tiang. Sekecet lain tiang baca. Sekecet. Inggih. Aran jari entan tejari manusie, inggih. Mun teparan toaq sedih, inggih. Lamun teparan bajang seger, inggih. Padahal angen te doang beli, nafsu besar, tenaga kurang. Bajang angen te laguq peranan te, masya Allah. Bajangan tiang siq Adinda Al-Mukarram. Sekecet lain tiang bajangan 10 tahun. 10 tahun. Beliau usianya 100 kurang 50. Lamun dewek 100 kurang 40. 100 kurang 40. Berarti tiang pelungguh sami harus bersyukur kepada Allah, Ibu. Napi saq mauq tesyukuri? Entan saq masih tican modal irup isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Walaupun saq begaq teke seminsal, sampunang tepesimis untuk mendapat keampunan dari Allah. Tiang pelungguh sami masih tebajang, dawek tiang ngiring optimis bahwa ampunan Allah Subhanahu wa Ta'ala pasti ada. Untuk nike dawek tiang ngiring bersyukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan ucapan Alhamdulillahirabbil alamin. Tiang ngiring bersolawat kepada Baginda Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Moga-mogi tiang pelungguh sami taku eraq isiq Nabi, jari umat beliau tiang. Sehingga tiang pelungguh sami akan pulih syafaah kelak di hari kemudian, Ibu. Amin ya rabbal alamin. Adinda Al-Mukarram baruq sampun membahas tentang ilmu tauhid, bahwa kita percaya adanya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sesampun tiang pelungguh sami percaya adanya Allah, sebagaimana yang disampaikan tadi, "Inni anallahu la ilaha illa ana, fa'budni." Sembahlah aku. Tetapi tidak cukup aksesoris yang tiang pelungguh sami akan bawa menghadap Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hanya sekedar mengatakan, "Saya yakin adanya Allah. Saya beriman bahwa Allah itu ada." Lamun te ndeq sembah Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan sungguh-sungguh dan sempurna. Alhamdulillah, baruq sampun tebahas isiq Adinda Al-Mukarram. Tetapi dewek mangkin akan mencoba membahas sebagai pelengkap, sebagai penyempurna daripada keyakinan tiang pelungguh sami. Sesampun tiang pelungguh sami beribadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, sesampun tiang pelungguh sami percaya kepada Allah, napi saq tiang ngiring butuhang? Adalah tiang pelungguh sami percaya kepada Baginda Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Napi saq tiang ngiring butuhang? Salah satu yang mungkin pernah tiang sampaikan di tempat-tempat lain, pertama adalah tubu ilallah qabla an tamutu. Adeq tiang saq ngiring bertaubat kepada Allah, Ibu, sementara saq masih gamaq embok teniki. Niki saq perlu tiang ngiring lakukan. Sebelum tiang pelungguh sami tinggalkan dunia niki, dawek lueq-lueq entan tiang ngiring bertaubat kepada Allah. Sengaq lueq laloq langan dateng dose. Lueq laloq langan dateng dose. Padahal di satu sisi tiang pelungguh sami mengatakan, "Inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin." Penenteng niki milik Allah. Kentok niki milik Allah. Lisan niki milik Allah. Kemudian ucapan niki milik Allah. Sadar tiang pelungguh sami itu semua milik Allah. Laguq macem tan tekadu duin neneq nike. Aduh, ngiring jamaah laki jaq silaq. Pokok beselewan dait saq Napi unin teparan saq glowing-glowing aran dia. Glowing aran dia. Going. Nah, iya wantar saq bongoh toaq niki dia. Di nini tawan tu pandangan dia. 1 meter lain lalo montor masih cengaq maraq niki dia. Sesungguhnya mata harus dipakai mbintan saq tesuruq isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala, laguq kadang-kadang ndeq tekadu. Mbintan saq tesuruq isiq Allah. Untuk nike banyak-banyak bertaubat kepada Allah. Kire-kire iniq tegaweq dose, Ibu? Dose doang mun tegaweq. Lamun takuq dit ndeq bedoe dose, berarti niki lueq dose. Kembeq nampun lueq dose, sengaq abot temohon ampun kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lamun takuq dit lueq dose, insya Allah dose akan terekis habis karena selalu bertaubat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aget tejari umat Muhammad, Ibu. Aget tegati itu. Mbe buktin saq aget jari umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Tiang pelungguh sami senantiasa diampuni oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Di sopoq waktu malaikat Jibril datang kepada baginda Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. "Ya Muhammad, man taba li ummatika qabla mautihi." Bisanatin qubilat taubatuhu. Wahai Muhammad, jauq ke kabar oleh Allah. Napi kabar nike, wahai malaikat Jibril? Kabar seni sangat siq menggembirakan. Sai-sai bertobat dari umatmu 1 tahun, kemudian meninggal dunia, akan diampuni oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Setahun dia bertobat, ie ampoq temati, baruq ie teterima tobat di sisi Allah. Ie basen malaikat Jibril memberikan informasi kepada baginda Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi tiang pelungguh sami niki bersedih. Wahai malaikat Jibril, lamun bau jaq dendeq setahun, umat kiaq bertobat, ampoq nyaq teterima tobat. Tao-tao misal, ndeq neman cukup setahun bertobat, kemudian mati, maka tobat niki ndeq teterima isiq Allah. Dendeq setahun, malaikat Jibril pengandikan Deside Rasul, umat kaji anu kocet-kocet, umat kaji. Lebih lagi leq penuntut standar doang kebeleq dia. Tingginya mungkin 160 sentimeter. Keberat paling-paling 60 kilogram. Ndeq bau. Tunasang kebejok Allah. Aden saq rapetan. Jarak waktu niaq bertobat sehingga tampun dose di sisi Allah. Nabi tiang pelungguh sami. Ie pun dateng malik malaikat Jibril, suhan saq telang. "Man taba bi syahrin qubilat taubatuhu." Araq kabar gembira oleh Allah untuk umatmu, wahai Muhammad. Lamun bertobat 1 bulan saja, kemudian ie ampun mati, ie ente terima tobat di sisi Allah. Sebulan. Lueq gaweq te dose, sebulan baruq temulai tobat mangkin, Demen 10 jelo ampoq temate, ndeq teterimaq tobat. Berembe kesusah tesil. Malik ke Nabi memohon kepada malaikat Jibril. Kan uwah kebaraq baruq umat kan kocet-kocet. Sebulan senuq 30 jelo. 30 jelo senuq kalikan 24 jam pire ke ngoneq. Ndeq bau isi umat kaji, wahai malaikat Jibril. Niki keistimewaan Nabi tiang pelungguh sami. Lalu malik malaikat Jibril. Man taba biyaumin qubilat taubatuhu. Dateng saq berikutnya malik. Waraq kabar gembira oleh Allah, wahai Muhammad. Sai-sai bertobat sejelo, semalam bertobat, ie ampoqn mate, maka teterima tobatnya isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lemaq bian-bian tiaq mate mangkin dot mulai bertobat. Belum tentu ndeq terima tobat sehingga kurang nulis sejelo dia. Nabi pun memohon lagi kepada malaikat Jibril. Wahai malaikat Jibril yang mukarrabin, coba tunasang kadin saq rapetan umat kan kocet-kocet. Araq beleq lalo niki mangkin. Ndeq naraq maraq dengan barat dia. Pade doang standar tinggi 160, 65 paling tinggi dia. Sekuala angen te doang nggih. Angen te jaq beleq dia. Nggih. Dateng malik. Malaikat Jibril menginformasikan kepada baginda Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi base, "Man taba bi sa'atin qubilat taubatuhu." Siapa yang bertobat satu saat saja, ia tampun isiq Allah. Karing sejam ndeq mate, Ibu, ie ampun tobat, ie terima tobat isiq Allah. "Lau balagat dzunubaka ananas sama, summa astaghfartani ghafartu lak." Andaikan dosa-dosamu menumpuk, sudah menembus kepada langit, tetapi dosamu kepadaku, kata Allah, yang penting engkau tidak kafir, yang penting engkau tidak syirik, kuampuni dosa-dosamu, wahai hamba. Ibu. Bareh to ndeq mate, mangkin to tetobat, teterima tobat. Lamun salaq tujuk Allah. Laguq lamun salaq tujuk pade manusie, jaq niki lain cerita. Lain cerita. Niki khusus salah untuk Allah. Hadirin yang insya Allah dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sejam tunasang kebayampu juk Allah, wahai malaikat Jibril, ya Muhammad seni, tesuruq setahun, sebulan, sejelo, sejam, masih doang nunas, ape jaq kemiliq? Tunasang kebejuk Allah. Ie ampun tejawab malik isiq Allah lewat malaikat Jibril, "Katakan kepada Muhammad kekasihku, umatnya akan kuterima taubatnya sebelum gargah." Lamun ndeqman timbok tetau belong tejaq ie terima dang taubat isiq Allah. Sila. Lamun taq uni neja ndeq terima tobat nike. Nggih. Niki saq perlu tiang ngiring waspada. Lagi-lagi Allah Subhanahu wa Ta'ala memberikan sinyal. Lamun menu tiadakah pintu tobat untuk umatku yang lain? Ternyata Allah Subhanahu wa Ta'ala menambahkan lagi fasilitas taubat untuk umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Setahun ampoq kiaq terima tobat, sebulan, sejelo, 1 jam, sampai gargahah masih dia belum bertaubat umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tetapi tuatin tao bertobat, ndeqman sugun nyawe niki ndeq tao ngeraos, maka ku terima tobatnya. Napi saq perlu tiang ngiring tarik garis leq bawaq nike, Ibu? Untuk nike, karena komponen tiang pelungguh sami niki sampun dijelaskan oleh Adinda Al-Mukarram Tuan Guru. Ada syariat, ada tarekat, ada hakikat, ada makrifat. Tiang pelungguh sami niki terdiri dari dua komponen, komponen zahir dan komponen batin. Sementara tiang pelungguh sami mangkin enggaq doang siq terunguran. Syariat te doang, Ibu. Syariat te doang siq terungu. Berembe entan ampun solah ruen awak niki. Lalu tebeli napi unin teparan niki, aden saq solah muen te niki, ananda, napi aran? Garnier aran. Aden saq solah muen, lalu tebeli Garnier. Aden saq solah ruen fisik, masya Allah, lalu temilu jogging. Aden saq bagus penampilan, masya Allah, jilbab bersalin tiap hari. Ampun saq solah ruen penampakan te niki, berembe entan berbicara siq tapiq tandang te niki. Syariat. Laguq hakikat te jambeh jage lain. Kosong. Syariat te doang isiq timpan, syariat te doang isiq pelihara, laguq dalem te niki jaq menangis meronta-ronta. Hakikat te niki kosong. Sini. Isi ente kosong. Lendong te doang bagus, laguq isi ente ndeq araq. Nah, niki saq perlu tiang ngiring garis bawahi mangkin, berembe care, berembe entan tiang pelungguh sami tiang bertaubat kepada Allah sesudah tiang pelungguh sami tidak mampu untuk mengucap kata karena lidah sudah kelu, bibir sudah tertutup, maka pelajari yang namanya hakikat. Zikir, zikir, dan zikir. Napi siq berzikir dengan lamun saq zikir hakikat nike, ya. Silaq side tuntut ojok guru niki. Suare ente doang mengucapkan la ilaha illallah, tetapi hati tiang pelungguh sami kosong, sama juga bohong. Nah, niki. Adeq saq tetu-tetu silaq. La ilaha illallah, la maujuda illallah, la ilaha illallah, la maqsuda illallah. Insya Allah, kendatipun tiang pelungguh sami tidak mampu berucap untuk mohon ampun kepada Allah, tetapi hati kita masih ingat kepada Allah, akan diampuni oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Niki. Nah, terahim doang niki dia. Lamun terahim berarti araq waktu Zohor. Kaset niki. Kaset. Kaset niki. Kaset. Terumbuq, es kecet. Terumbuq. Niki ruen fasilitas saq tican tisi Allah menjadi umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndeq tiaq seneng, ndeq tiaq gembira jari umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Ibu? Seneng. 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 Niki araq kisah bagaimana Allah Subhanahu wa Ta'ala memberikan fasilitas taubat kepada hamba-hambanya. Araq sopoq dengan sangat laloq isin jahat. Niki uleq tiang ngiring ngukur mangkin menjadi referensi bahwa tiang pelungguh sami, ya, tampun doang isiq Allah. Pasti tiang tampun isiq Allah. Araq sopoq manusie leq zaman Bani Israel. Ndaraq lain pegawean niki, Ibu. Ndaraq lain pegawean. Ie lalo ngampok, ie lalo berzina, ie matiq dengan. Saq wah zina dengan nine, wah ndeq ketaon keluweq. Mula itung-itung ya penoq buku dia. Berampok semuran juaq. Wanding ketaun keluiq dengan sugih sawah rampok. Kemudian sasi mateq dengan bau siq nitung ibu araq 99 dengan sawah mateq. 99. Deme mateq dengan saq 99 niki kemudian maun hidayah. Ia bertobat. Segerah meni bae kenta aran jangkeng kuah toaq, ia jari tukang rampok, ia jari tukang mateq doang. Mele tem bertobat kepada Allah. Lalu dateng jok sopoq ulama, "Wahai Syekh, melet ke bertobat." Ape ruan salah? Berzina kuat, ngerampok kuat, mateq ke dengan 99 uah. Kire-kire yaq teterima tobat ke siq Neneq atau berembe? Dose dengan saq mateq dengan ndeq teterima tobat ni siq Allah. Ie basen Syekh niki tiang. Napi saq terjadi? Lamun ke ndeq nane teterima tobat ke siq Neneq, ek cukupang ke be mai aden saq satu siq si belong kamu ningken. Belong Syekh siq empeleng, aden saq cukup 100 wah nane. Frustasi. Demen wah mateq kiai niki, Syekh niki, cukup 100 sawah mateq. Terlunta-lunta manusie niki. Lalu mpete tuan guru saq lainan. Wahai Syekh, miling ke bertobat. 100 wah kemateq manusie. Ini ni terima tobat ke siq Allah atau berembe base? Laguq tuan guru niki jaq bijaksana tiang. Teterima tobat. Pasti ni teterima tobat. Saq penting kamu bertaubat, taubatan nasuha. Tobat yang sungguh-sungguh, dendeq tobat maraq dengan tobat kaken sebie. Tobat kaken sebie seni nane kepanas, masya Allah. Laguq bareh ndeq piang beroq isiq sebinian, mbe beroq senum panasan segedi. Dengan satu syarat, ie nente kene. Pertama, lampaq oke lalu pete gubuk, mbe taoq gubuk saq solah. Sengaq siq ketaon, taoq saq begubuk kenu adalah gubuk dengan-dengan saq girang gaweq maksiat, ie ampuq milu gaweq maksiat. Nane, lalu ke pete gubuk taoq dengan saq solah, saq ndeq girang gaweq maksiat. Mbe taoq, kire-kire lamun oleq penuntut, to jelojoq taoq, kire-kire. Ndeqman dateng jelojoq, kire-kire dateng montong gamang, sakit mendadak mate dengan niki tiang. Baruq sampe montong gamang. Berniatnya hijrah lalu bale jok jelojoq. Demen dateng montong gamang mate niku. Mate. Berarti ndeqman bau sampe jelojoq, wah ntaq mate. Diterimakah tobatnya atau tidak? Demen wah mate, dateng dua malaikat. Malaikat niki besiaq. Malaikat saq solah dait malaikat saq lenge. Saq lenge muni, ni bagian kaku ni. Sengaq manusie seni anu jahat. 100 dengan wah mate, berzina ndeq ketaun kelueq, merampok pun ndeq ketaun kelueq. Bagian kaku, ie unin malaikat saq lenge niki. Dateng malik malaikat saq solah, ni bagian kaku ni, sengaq nie ni lampaq lalu bertobat. Walaupun saq ndeqman dateng taun saya tobat, laguq wah ntaq berniat tobat, maka niki sudah diterima tobatnya oleh Allah. Besiaq. Due malaikat niki, Ibu. Demen wah besiaq, ndeq araq mele kalah. Dateng sopoq suare oleh pihak langit, napi basen suare niki? Ukur. Mbe jauqan lain saq wah lampaq untuk bertobat, dait mbe jauqan Kampung saya tuju untuk bertobat. Mun tukur. Jaoqan lain wah lampaq yaq lalo bertobat. Nggih. Jaoqan. Andin oleq Jelojoq jok Montong Gambang sekitar 5 kilo atau 4 kilo, lamun oleq deriki sampe Montong Gambang 8 kilo. Jaoqan lain lampaq untuk bertobat, jari teterima tobat ni siq Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka dia menjadi penghuni syurga. Niki ruen kemuraqan Allah Subhanahu wa Ta'ala kepada tiang pelungguh sami selaku hambanya. Dan insya Allah, niki di kaum Bani Israel, napi lagi tiang pelungguh sami adalah umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang difasilitasi lebih oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Terlebih lagi, Nabi tiang pelungguh sami berhak tican kewenangan isiq Allah untuk memberi syafaat kelak di hari kemudian, dan insya Allah tiang pelungguh sami nggih akan pulih syafaat dari baginda Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Milin saq ngoneq-ngoneq tiang. Sengaq tumben pedas jamaah penuntut tiang. Ah, pedas semakin tiang. Pedas ganti tiang. Tiang pedas tiang. Pedas. Kira-kira andin tiang liwat taun baris niki, ini de sapaq tiang. Tiang. Ini de beng tengupi andin. Lemaq tiang coba engke. Lemaq tiang coba. Mudah-mudahan pertemuan siq mangkin niki menjadi sambungan silaturahmi di antara tiang pelungguh sami. Dan mudah-mudahan pertemuan tiang pelungguh sami bukan untuk yang terakhir, tapi untuk yang pertama dan terus berkelanjutan. Amin ya rabbal alamin. Sengaq lamun saq terakhir mangkin susah tinggi. Kadang tiang bejulu, kadang pelinggih sami bejulu, berarti terakhir nggih. Nah, laguq lamun temasih tican irup, modal isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala, insya Allah lambat laun tiang pelungguh sami akan dipertemukan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Atas segala kekurangan mohon maaf nggih. Mudah-mudahan araq manfaat. Amin ya rabbal alamin. Nggih, tiang ngiring tutup dengan doa. Mudah-mudahan doa tiang pelungguh sami diijabah oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Adeq saq tican baik irup sehat, temurah rezeki, teberkah umur dalam arti luas. Kemudian untuk yayasan niki mudah-mudahan nggih, adeq saq tican lancar pembangunannya, santrinya banyak. Mu akan numpang doa endah tiang. Kebetulan tiang juga tentang biaq yayasan endah nike luang make tiang. Baru temulai. Mudah-mudahan doa pelungguh sami dikirimkan ke sana. Adeq saq tican dulu selancar ruen pembangunan tiang pelungguh sami, saq leq deriki maupun saq araq leq luang make nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Al-aqibatu lil muttaqin walhamdulillahi rabbil alamin. حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال عظيم سلطانك. اللهم صل على محمد، اللهم صل على سيدنا حبيبنا مولانا محمد. اللهم صل على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها ونور الأبصار وعلى آله وصحبه كل لمحة ونفس. اللهم بحق سورة الفاتحة المعظمة والسبع المثاني القرآن العظيم أن تفتح لنا بكل خير وتتفضل بكل خير وتجعلنا في أدياننا وأنفسنا من كل محنة وبؤس وفتنة وخير. إنك من كل خير، أنت من كل خير، برحمتك يا أرحم الراحمين. بخوف لطف الله، بلطيف الله، بجميل سر الله، بيد كرم الله، بواسطة جود الله، بألف ألف لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وتمسكت في كتاب الله وتشبثت برسول الله صلى الله عليه وسلم. بياه أهيل أبياس أمياس حجبت نفسي بحجاب الله ومدحتها بآيات بينات وحق وبحق من يحيي العظام ويحيي الرميم. ربنا اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا وارحمهما كما ربيانا صغيرا ولجميع المؤمنين والمؤمنات المسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وأدخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين. بفضلك سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين. الحمد لله رب العالمين. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله. ثم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.